Anastasia Lemberg Lvova empty ehk tühi. Anastasia lõpetas mõned aastad tagasi Tartu Ülikooli maaliosakonna sarnaste värviliste portreedega. Anastasial on näib olevat siiras huvi psühholoogilise portree vastu, mis on mõnevõrra unarusse jäänud. Instagrami ja YouTubeiga seoses räägitakse sageli näilisusest ja sellisest fassaadi ehitamisest. Aga Anastasia üritab oma maalidega tuua tagasi sellise Instagrami eelse olukorra, kus portree mitte ei varjanud, vaid paljastas inimese. Ja eelmisel aastal oli Anastasial koos Siiri Jürisega ka isiknäitus Tartu kunstimajas.